Ala. Kito. Nagitara mawanan. Lokal. Padahalan. Ngibit ako nail. Pukpukong ba daw? Kabi mo kung one day, pero di pa pan. Pag sinukatan nyo kami nun? Alright. Ang aradan? Mauray patay rin ito lupa. Matan eh, patay ramon. Dadahul. Dadahul. Pagpasensya nyo na ako pagkakata nyo. Dadahul. Dadahul gitara ni Kito, kung gunam. Dinadahal ni Neil. Takot. Takot na karma. Pabulot ko gamin. Nakarma ni Kito. Ni Neil. Nakarma ni Kito. Nabuldan na. Takot, nakarma ni Kito. Yang ay tapanga. Nakarma ni Kito. Dadahul gitara na. Sakit din nagdadahal. Lokal gitara na. Sa iyo, Facebook ata. Ikakatawa talaga pa na. Gitara na, lokal. Diyan mo sa'yo. Tukol ko mo. Pero pa matukul. Pero pa matukul. Lulum, spot. Aloy, lulum. Lulum, aloy. Tukul. Lulum, aloy. Tukul ni Lulum. Yung tanda tatoy. Lulu na. Ang dito na. Yung tanda. Lulum, tumira bakla. Ayak. Ayoko yun. May tulo na. Matagal na yun. Ayoko yun. Lulum, Ikaw yun. Lulam, spot. Lula, magpifinger ban yun mo. Lola, magsisigar niya. Okay na. Lulum, siyap-siyap yung buto na. Lokal na gitara ni Chito. What the hell? Lumaling. Akong gitaram. Da. Bali lang, swat.